Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi yíanor mazé lekédde, hóde zibá Akrempa Moksobbung asé, ibá loiyóre, Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre, mukámukí óiyoré de asé, muúntu hoijjé deri edda edda, muúntu mukámukí óiyoré de asé, eggúa maramari óiye, 11 tarík, 11 mac, 2024 or din. Farar nam óilde Moro Tongkiyerwa buli hoiyóre farar nam. Yíanor mazé. Toi yíanor mukabela óiye de íbar mazé tinnúa de asé gong Mog bagir jahannamor mazé foóñsai diyé, endilla hoiyóre leikké. Toi mor báiyain, yián ekkán onorá kúci óiyo, perecani noóiyo. Hár thaimor mazé toó Arakan Rohingya Salvation Army hóde íba Mog bagir loi hár zagar mazé mukabela gorér, ítarar torfóttu ekkánó nuhané. Te endilla añára fúnta fúnile fúnir, noóite endilla military aníle endilla fúnir diya. Te yíanor mazé ekkán hoitó saidde, ziín niki añára Rohingyar baiththá baiththá gorí hoiyúm, ziín niki Rohingyar lidar ókkol, ekthibis ókkol, Rohingya koumor hók nosoinna ókkol asé, ítara hóde, hóde ARSA hóde íba militaryr dalal. Endilla hoiyóre ítara hoó. ARSA hóde íba militaryr fallafua, endilla yó hoó hozun kessú maincé. Toi yad asé, yián hoitó saidde, zuúne endilla hoóde báiyain ókkol asó, ARSAre óiya noóiya elzam dóde asó. Toi ya ARSA ki militaryr dalal, náki military hóde íba ARSAr dalal? Toi yáto dahá zadde ki military de asé, zibá niki asé hókumot, ibá ehón ki gorédde? ARSA hóde íbare ki gorédde? Follow gorédde. ARSA hóde íbare ustad manedde, endilla buzó na. Añárar hotár mazé hondilla gorí hoitám. Toi ARSAye ze honó zagar mazé mukabela goillé tulí ané de hone? Militaryye. Yián báfi sógoi doromor cúndor gorí. Kiyólla hoi faróne? Tuáñráre hár thaimor mazé hoi habos loi edde holom loi rare beçi aindór dóilla no duñijjó. Duñát bolano, ziín lagé lo, bolola faáti bano, zuron do, íbare sapót goró, en hoidé kiyólla hoi faróne? Zattú bol asé, ítar git beggúne gaibó de. Ya zettó ARSAttú duñát bol asé de yían militaryye zani faijjé, ya militaryr git, ARSAr git militaryye gaadde. ARSA hóde íbattú ya duñát bol asé de yían militaryye zani fare de, Arkanot asé de tálla, tuáñra zani no faribá, baáre asó de hún. Te tálla ya ARSA hóde íbar git militaryye gaadde. Military hóde íba hókumot Mog bagire házir nabinna uñth gorí óre faní hábar de íba military. Íba yá har git gaadde? Arakan Rohingya Salvation Armyr. Arakan Rohingya Salvation Armyr taarif gorédde. Ítara maijjé de yían, ítara tulí anon hoódde yían hotá, hotá cóñço noóto. Arkanor zominot zai sóo na, har pawar hoddúr de yían buzí faribá, yá ekkán. Dusára nomboror mazé nizottú ekkán gurá amikká fotó diyé, yían onorá yó buzí faribá, yad gorá didde eri. Uún de asé, 1942 ottú dóri 2016 foijjonto Arkanor Thairan sá buli hoiyóre militaryr loi hoillar maar feçor báiyaindor dóilla gorí accíl de uggúa zat, zat ó ítarar uggúa Buddhist, zibá niki Rakkain Mog asé íba ariya. Buzí faijjó né? 1942 óite 2016 foijjonto ítarar maar feçor cúddor bái zat ó uggúa accíl de boille Mog koum. Ítarar hálot aziya onorár muúntu ekkán gura gura, gura asé ekkán fotó diyé diya, example hísafe, yián saiyóre buzí faro fán. Ítarar hálotor aziya hondilla goijjé de hár zagat endilla ya. Endillar mazé ítara ki gorédde? Arkan naingain tutong gorédde bóle, Rakkain naingain, Mogor dec banadde. Te endilla gorí Mogor dec banadde ítara ya. Mog beggúnor hálot ehón endilla ói giyé goi. Hána hoçé, gór hoçé, nize hoi no fare, endilla ói giyé goi. Ítarar lidar ókkole honó attack gorér né? Añára aziya Mog bagir duara de asé, rastat aigiyói goi de hoór né honó? Aró to rastat zaibó muúntu. Toóu yián hoór né honó, ítarar parliament member asé, ítarar dhoóñr dhoóñr lidar ókkol asé, añára Ruáingga koumor lidar dóilla, bádum bacá kutti kuñror dóilla lidar noó honó. Foriyar háñce háñce de asé, sáiya loiyé de éilla lidar noó, Mog bagir gún lidar óilde original lidar. Military hókumotor mazé tákiyóre ham goré de MP ókkol, éilla dhoóñr dhoóñr de asé, parliamentor mazé táikke de MP ókkol, éilla dhoóñr dhoóñr manúic ókkol asé ítarattú. Íin uddú hará support goré de Mog bagi hóde íbaré. Hár woktór mazé Mog bagi hóde íbar taarif goré de, Mog bagiré defense goré de, Mog bagiré basa de. Mog bagilla dhal bone de ítara sóiyi lidar zun asé un. Kintu añárar gún lidar ó hondilla, bádor maccá kutti gumuri ar górot zaiyóre só biya de endilla ya. Ar zonor háñcor mazé zaiyóre só biya de, mani sára loi giyé de endilla hodún lidare ki goré? Hoó de añára zibá ARSA asé, ibáre koume saport no goré, añára saport no gorí, ibá hóraf. Ibá hoó de koumolla giyan, ibár duara hoó de añárar duniya mani Rohingya koume loi giyé de, hár thaimor mazé endilla hoó. Hín beci córmor hotá. Hon hoddúr laikká manúic ki hotá hoór yían hoibár agottú báfi saá foribó. Yíano báfa foribó de ki, aññí ze hotágan hoóir, aññí e hotár laikká né, aññí e hámman gorí faijjúm né, aññí ínor laikká manúic né, aññí eggúa foriyar háñcor mazé kutti kuñror dhílla sára loiyé de manúic, añáre ki faiyé Arkanor zuún niki sóiyi Rohingya asé, ítararé ethék goríbolla de elzam lagaibólla. Iín buzé de maincóre honó yad gorái diya noforé. Hári zouk, toi yián hoitó saidde, Mok koum íba, ítara zibá niki ekkán thaim accíl, din accíl, din íba ki ói giyé de, Arkanottú fúrai giyé de, Mok koumor din íba fúrai giyé goi, yá Rohingyar din aiccé de, yián buzí loiyó. Toi édinna militeri de asé, Mok bagi ókkole, Mok koum ókkole buzí faribálla buli ekkán lamba gorí statement leikké. Ér ekkán gura mikká añárálla hamot aiyé de ekkán hotá leikké. Yián ítararé hoiyé, kintu añárálla hamot aibóu. Militeri Mok koumoré uskar de. Hoódde tuáñra loi añára loi zato uggúa, dustó óiyo, egen aiyó. Ehón hoóde thaimor uore hoóde zibá añárar ducmon accíl duni fathir, íba hoóde añárar dustó ói giyé goi. Ín icára hoikká maijjé de hoi faro né? Ruáingga musolman zibá asé, íbar ikká maijjé de icára, buzílo. Sóiya yó hoitó saidde mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá ehón dustó haré banor, ducmon haré banor, iín buzí tuzí farór né? Siyasi polisi zeto dóilla asé, polotiks zeto dóilla kéla asé, iín beggín kélaite Arkanor zobinot zibá néki rasta asé, soledde asé, ibá loiyóre sola foribó siyasi. Yurufor siyasot loiyóre zodi Arkanor mazé solaibólla soódde óigile iín naháçibo. Oinno decór siyasot loi zodi, Bormar siyasot loi zodi milaibólla soódde óigile ibá iín naháçibo, tuáñr polisi fél zaibó goi. Arkanor polisi luwa foribó. Hók tuwa foredde óigile Arkanot za foribó, baár decót tái tuwaile noóibo. Zeilla néki fool uggúattu Ingilícor mazé, hístorir mazé leká asé de, fool uggúattu cúnar uñçí añzi giyé de góror mazé añdárot. Añárar decór mazé átina hoó de, átinar mazé añzi giyé de. Te íte añdár zettó uñçí añzi giyé de, átinar mazé tuar goi de hoçé, rastar mazé bel uiththé de éçe zaiyóre. Te ezzone fusár lodde, hoóde tui eçé ki tuadde, hoóde añáttu uggúa uñçí añzi giyé goi. Átinar mazé añár górot, tui hoóde eçé tuaidde. Tui hoóde endilla ekka hotá uçá uñçí aijjé de ar tor átinar mazé tuadde hoóde eçé rastar mazé, belor mazé, hoóde eçé átinar mazé añdár. Toi yó Ruáingga koumor zuúne néki hók tuadde asó, ún loiyóre, e foglaiyaré loi tuáñra loi honó beckom teckom honó asé né, yiáno maf di saiyó. Yakkán. Ar kessú mor Ruáingga báiyain ókkol, namó nohoóir, faraiyó nohoóir, zagaiyó nohoóir. Bazaror mazé zai, sínaré kúli, koumoré zulúm gorór ripot asé. Baade koume kessúye fusár loiyóre, tuáñra endilla gorí kiyá Mogor pawar loiyóre zulúm gorór? Hoóde añára zibá néki hoóde Filistinor Israil deikkór ná, Filistini musolman ókkolóre zulúm goré dé, hoóde añáráre buzíbi dé añára Israil. Koumoré endilla gorí zulúm goijjón dé, añáráttu pawar asé dé. Yían de asé bazaror maincór muúntu sínaré kúliyóre hoiyé dé hotá kessú maincé eriya. Toi zeúne hoiyó, úne monot rakíba. Allaye ki honódin bisar nogoríbo né? Allah Rahámanur Rohím no né? Mozulumoré zulúm goródde, Allaye hámaká bisar goríbo toó. Yiáno notháijjo dé ki, Arkanot zuún asó, Mog bagilloi dalali gorór, Moge tuáñráre basaibóu, tuáñráre sóoñlibóu, yián honódin monot nogoríba, honódin yián monot demagot ailé yián niyalai félaibá. Kiyólla, zeibáye néki Arkanor mazé Mog bagir mein mein dalali goijjé dé manúic ún, zeún asé, únoré dode Mog bagiye duniyaittú fúrai félaiyé. Yián kitabor mazé lekíyore rakí faribá. Sóbut ó hóborottú loiyóre saái faribá. Mog bagi zuúne dalali goijjé, únoré dode thaimor uore Mog bagittú nahárile mottor asté gorí fúrai féle. Zendilla néki añára fúnni dé ki Bangladecór mazé hattar giya karún ze banail bóle, elektrik ze banail, ze toiyar goijjíl, ítare bóle mari félaiyé, kiyólla éilla areggúa banaiya nuuçé fán. Toi yíaiyó tuáñráre zibá Mog bagi fagaiya gulá banaiyé, tuáñráre thaimor uore nahárile mottor ar zone estemal gorí nofaríbolla, tuáñráre asté gorí fúrai félai dé yían añára hár zagar mazé dekíyore aiyír. Yíano monot rakíba. Arekkán hotá yíano kiyal goríba dé, ze zagat tuáñra zulúm gorór, Zaga ínor hókdar añára yó. Zaga ínor morotfuain añára yó así. Tuáñra ze maincóre zulúm gorór, ín añárár egana guccí, añárár faijja, añárár decóitta, añárár elekayi báiyain ókkol ziínoré zulúm gorór, yiáno kíyal goríba. Manúic zuún Arkanor mazé asé, zuúnoré zulúm goródde manúic zuún asé, zulúm goróiya ókkol no, zulúm goródde zuún manúic asé, únor egana guccí farailla decóitta asé dé, yiáno kíyal goríba. Eén no tháriba dé ki úde tuáñra morotfuain, añára Mog bagir loi mili faijjí, Mog bagi añáráre bukot loiyé hísabe añáráre honíkka bukottú dase loiyóre kessú gorí nofaríbo, yiáno kíyal nogoríba dé ki nofaríbo dé yían. Nofaré dé morotfuaindólla honó ham nái, yiáno monot rakíba. Eén monot nogoríba dé ki ziíne Mog bagir dalali gorí zulúm goródde koumoré asó, namó zani, faraiyó zani, geramó zani, hon dóroníye dóijje dé yián uddá zani. Buijjó né? Te hétolla húciyar ói zogói. Ziínoré zulúm goijjó únottú maf só. Ar zonoré dase dalal dóriyoré maf saibólla kucíc yían nogoríba. Zuúnoré zulúm gorór únottú maf saibá dé. Sabí yó ítarar hátot, tala yó ítarar hátot. Maf saibá dé, gom ói zaibólla, dhoore ze honókkan súrote maf saá forér, ítarattú saibá dé. Ítara maf gorí diyé hoói duniyairé zanai dilé, éttor mazé yían maf óibo dé. Ar honíkkattú maf notuaibá. Kintu kessúkkun age dase ekkán ARSAr military ehón Twitteror mazé ekkán hóbor tuillé. Toi yíanor mazé lekédde ARSAr torfóttu hoódde añára Rohingya Bangladecór sáhara loiyé dé, sáhara loiyé dé, añár adoijja Rohingya ókkol, onoráre ekkán dase dorhás gorídde, añára dase kanunoré, Bangladecór kemor mazé kanunoré nizor hátor mazé noloiyúm. Ar dase tuáñrár fúañti, tuáñrár loi dase ze honókkan, tuáñráre ze honókkan dase zulúm gorér, ottasari gorér, goloti gorér, iínoré dase kemor zimmadar zibá néki fulicór zimmadar asé, ibáre zaiyóre dase ki goijjúm, buzáiyum. Ibáre zaiyóre dase ki goijjúm, bisar diyúm. Yián nogoijjúm dé ki, kanunoré nizor hátot loiyóre thaimoré ki nogoijjúm, borbad nodiyúm. Te aró hoódde ki, ehón dase endilla wokto dé ki, ze honó hátiyar dóijja guruf ók, zibá óibo ók hátiyar dóijja guruf, tuáñráre zodi zulúm goródde óigile, tuáñra dase ki goró, kemor zimmadaror hañsé zaiyóre ki goró, bisar do, fulicór zimmadaror hañsé, dir hañsé. Toi ehónor thaimor mazé ki de, mani bisar fade thaim, bol fade thaim, mani bisar fade thaim eriya. Yíanor motolob yían óibo de eri ziyán niki ekkán añárar dase zedún báiyain asé fati Bangladecór mazé hátiyar dóijje dé, itará beggún zettó ehón uggúa ettefak óiye buli hoór, Bangladecór zominor mazé fulice bisar goríbo buli hoiyé hoór. Toi yían dase mumkin óiye dé óibo ettefak, Bangladecór kemor mazé honó zulúm nogoríbo de yían. Toi zulúm goródde óigile fulicór hañsé bisar dito hoiyé dé óibo. Te hétolla dase yíanor motolobottú buzá zadde. Te hétolla ARSAr torfóttu hoódde ki, tuáñra fulicór hañsé zaiyóre ze honíkkáre zulúm goródde óigile, ze honó maincé yátoba ze honó hátiyar dóijje dé maincé, tuáñra dase zoldi thaimoré nize borbad nodiyóre fulicór hañsé, fulicór zimmadaror hañsé bisar dibolla hoódde eriya. Toi buzí faijjó buli acá gorómor. Te endilla aró kessú Mogor midiyar mazé aziya Mondhúr na káka ŋá loiyé buli hoiyóre dase, fotó ókkol loi, leká ókkol loi duñrat diyé dahá zar. Toi ekkán hotá yián hoitó mone hoór, Ruáingattú Mog bagiye dase ekkán jinis cíki felaiyé Mog ókkole. Fotó kofi gorá, fotore bana edit gorá. Zeilla niki Ruáingar giya ókkolor fotó, yíanor fotó uánot hári lagai de, yíanor fotó uánot hári lagai de. Te endilla dase aziya foila bar dekó modde Mog ókkole yó ítara cenelor mazé na kákar muúntu yar age oinno gáñthir mazé endilla, giya wa nekra song ókkol dóijjille, salentar goijjille, fotó ókkol asé de, íinoré hári loi zaiyóre dase na kákar geidor muúntu loi zaiyóre lagai diyé de dahá zar uá. Yián dase Ruáingattú cíkke de yián buzá foredde eriya. Ruáinga zottó beci age giyói. Toi yá Moge yó Ruáingattú cíkiyóre dase na káka ŋá loiyé buli hoiyóre dase, e fotóre hári loi zaiyóre na káka ŋár muúntu buá gorá diyé de dahá zar aziya. Étalla yián hoitó saidde, mara beci háiye, Nakakar moóntu no. Bout dure dure dua Mog bagi. Zuún giyé de Unacoriyot mara háiye, baade ar kessú dáiye Mondhúr mazé. Te endilla aziya solató asé, soleró. Toi dua goijjó, Arkanor hálot beci hóraf, zaga ba zaga endilla loraiyó soler, endilla Busidongot Mondhúr mazé yó Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zaga ba zagat mukabela yó soler. Toi dua goriba diri mor bái, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.